Chwng nango Tipraland. Chwng naio Tipraland. Chwng nango Tipraland. Chwng naio Tipraland. Chwng nango Tipraland. Chwng naio Hambai chini media friend no. Chwng jotono saimano chini central level bai kobokjak je phainai November ni 4 tarik Mongolbar dino, sara Tripura o atta district no chini Tipraland awareness ni camping chengwi rwjak kha. Omo hai kheno chini Gumti district bo chwngbo preparation najak chengwi tongo chini Ompi Bazar Gallery Mart. To oro ang bai baksa phai manjak phaikha chini o Tipraland Awareness Camping ni chairman chini okra, tei o division ni, Ompi division ni chini onchol ni secretary tei chini yang youth rok ni chwng jotto pal khe tini preparation bahai bwswk jora choli tongkha, abono chwng phai cherwi nailaimani. To omono koboknai chwng jotto saimano, Tipraland chwng tangwi nang. Tangwi chwng tini IPFT 2009 ni simi andolon khaina nang, abo kwtal kok ya. Nongni media ni bisingtwi chwng abono koboknai, phaidi o 4 tarigo Tipraland ni khorang taisa chwng kwthar khe chwng teibo tisalai chini jatino phiyokna digi nongni chwng chubachu nango. Nongno jotto koboknai 4 tarik Mongolbar dino, chini o Ompi Gallery Mart o jotto chini Gumti district ni phaina bagwi nongni media thani kobok.